Bienvenido, bienvenida. Si estás aquí, es probable que experimentes bruxismo o tensión mandibular. Iniciaremos la primera sesión de un protocolo orientado a reducir la actividad involuntaria de los músculos de la mandíbula y favorecer la relajación profunda de toda la zona orofacial. Este tratamiento debe seguirse durante al menos 4 semanas. Primera semana diaria, segunda, 5 días, tercera y cuarta, 4 días. La constancia es esencial para obtener resultados. Se recomienda una valoración por un profesional de odontología o fisioterapia especializada para identificar la causa del bruxismo y, si es necesario, complementar este programa con tratamiento clínico. Durante las sesiones, evita tener alimentos, chicles u objetos en la boca y no realices el ejercicio mientras conduzcas. Comenzamos con la segunda sesión. Colócate en una postura cómoda, dejando que tu cuerpo encuentre un lugar de descanso natural. No hay prisa. No hay exigencias. Solo el permiso para soltar. Cierra los ojos si te resulta agradable. Deja que la respiración llegue y se vaya sin intervenir. Observa simplemente cómo el aire entra. Y cómo sale. Lleva tu atención a la parte superior de la cabeza. Imagina una sensación cálida descendiendo lentamente. Como una caricia ligera que recorre el cuero cabelludo. Deja que esa suavidad se expanda sin esfuerzo. Siente cómo la frente comienza a relajarse. Como si cada línea se deshiciera. Como si el espacio entre las cejas se volviera más amplio. Permite que la expresión se diluya en calma.
Lleva ahora la atención a la zona de los ojos. Siente su peso. Permite que descansen profundamente en su lugar. Como si estuvieran apoyándose sobre un colchón interno. Siente también cómo lo que los rodea se afloja. Deja que las mejillas se suavicen. Como si estuvieran derritiéndose hacia abajo. Sin tensión. Sin esfuerzo. Solo cayendo suavemente en reposo. Permite que los labios se relajen. Que se vuelvan blandos. Siente cómo la boca entera se acomoda. Como si se diera a la gravedad con total naturalidad. Dirige tu atención a la lengua. Siente su peso. Permite que repose en la parte baja de la boca. Dejando que todo el interior se vuelva más espacioso. Más quieto. Ahora lleva tu atención a la mandíbula. No necesitas modificarla. Solo permite que se suelte. Que afloje.
como si hubiera estado sosteniendo más de lo que debía y ahora pudiera descansar. Desciende hacia la base del cráneo. Siente cómo esa zona se abre ligeramente. Como si el punto donde la cabeza se une al cuello encontrara más espacio. Más libertad para estar. Dirige tu atención al cuello. Primero por detrás. Siente cómo la nuca se ablanda. Como si se derritiera con la exhalación. Deja que cualquier peso acumulado allí resbale hacia abajo. Lleva ahora la atención a los lados del cuello. Permite que se suelten. Que se vuelvan más largos. Más suaves. Como si estuvieran flotando en un agua tibia. Imagina que la cabeza y el cuello quedan suspendidos en una sensación de ligereza. Como si no tuvieran peso propio. Como si una fuerza suave los sostuviera sin esfuerzo de tu parte. Permite que el interior de tu mente se acomode. No tienes que dirigir pensamientos. Solo observa lo que aparece.
y deja que pase. Como si el contenido mental flotara sin tocarte. Siente cómo la calma empieza a expandirse hacia afuera. Como si una ola silenciosa saliera desde la cabeza y el cuello. Envolviendo el espacio alrededor. Creando un campo de tranquilidad. Percibe el entorno sosteniéndote. Como si el aire, la habitación, el lugar donde estás. Todos colaborarán con tu descanso. Nada interfiere. Nada exige. Todo acompaña. Lleva la atención a la respiración. Siente cómo une la cabeza, el cuello, y el resto del cuerpo. Como si todo respirara como una sola pieza. Como un movimiento unido. Siente cómo al exhalar cualquier resto de tensión desciende y se disuelve. Permanece en esta quietud profunda.
sin esfuerzo. Sin intención. Como si el cuerpo estuviera suspendido en un silencio amable. Deja que el tiempo se haga amplio. Que la calma encuentre su lugar. Quédate aquí unos instantes. Respirando. Sintiendo. Reposando. Ahora, muy lentamente, comienza a regresar. Siente el contacto de tu cuerpo con el espacio. La temperatura. El apoyo. Permite que pequeños movimientos aparezcan en manos y pies. Muy suaves. Muy mínimos. Respira un poco más profundo. Y deja que la conciencia vuelva a ocupar todo tu cuerpo. Sin romper la calma interna. Cuando lo sientas natural. Abre los ojos lentamente. Trayendo contigo toda esta tranquilidad.
todo este espacio. Toda esta ligereza. Quédate aquí un momento. Acogiendo el regreso con la misma suavidad con la que entraste. Si te ha gustado esta sesión, puedes ayudarme con tu suscripción al canal. Así conseguirás sanar junto a toda la comunidad. Así tendrás el poder de mantenerme aquí, junto a ti. Ahora disfruta de tu melodía. Descansa.